Phadi belekino heart touching kaisa koktuma norok swkangni jorani sibino nuguni tongkhana khanai tongkhana je thangnai August masni 20 tarik go je ha kwagui phobjagui thৈkya hini je koktuma kamani Birmani Tripura ni mang kwthৈ no tabuk phano Tikhlai Manyasak Phobjak tongo hnoi je kwakjak hao obono tabuk bini bihikni dabi engka o jorao state government rok jaga obdi kahai Chaitokmung narkha phia orokhai tamungni lekhana tabukni present situation bahai choli tong o je Birmani Tripurani Mahng kwthino karinani bagui phadi sung o kamio phai sokpaijak korbuk press club ni president chini takuk borom ganang BK Tripura nor jotono saimano bongkha Tripuri khorangni owner Tripuri khorang bungni kaisa je YouTube tongmani channel belekheno popular a channel ni bo owner phadi kai sung bini thani tabuk silaino bor tabuk o jagano tongui o samungno o je rescue eba o je mang kwthৈni body no tikhlainani bagui borok Chaitokmungo tongo tabuk o jaga sung phai sokpaijak TMB News and Entertainment channel ni haike takhuno puilano lamsago TMB no sung khanaka 20 tarik August ni phung jorao o je party mung wngkha kintu tabuk sakjora kwbangma sallai thangka bini dead body tabuk bo discover ongyaku obono tui norok tamo khai khanawi bahai tabu present situation choli tong bono discover khainani tamo sanani musung obosung khanamani engke to o kamini no chini koru press club bono khoroksa member tongo bosono janohorka sahorka hanke no chung abono tui no koru press club rogo chung discuss khlaikha asolaikha wari meeting asolaikha okay aboni yagulo bahaijan inglai no tho haipa no tabuk to situation bo tui flood nangai kwbangma no Haa Phobjak thikya tui kocholi thikya gai aboke kairam para kisa backward jaga obole sarkar asuk serious regla haike chung ma tongo ta so chung wanchu laikha why chung nijei no khurang chenglayana chung khurna chengkha ke kamini borok chung help khlaina chung saimano kamini borok bo jodino khurna chengkha ke government asogi nai tongi manglak abo kahamno calculation chung khlaika ge chung je wanchuk mane haiklaino actually samung bangkha samung chung chengkha hakhuna chengmani 2nd September ni chimin chung haipano haksal bas dobo division haksal ble buyangkha korbok buyangkha Santri Bazar area ge chung 1 tarik ni horon chung phaisok paikha phaiye 2nd September ni chimin chung rescue khlaina chengkhata engke aboni yagulo engke 3rd ni chimin engke no para ni borok u para waisa khlai suno help khlaina chengkha aboni sakangbo ahaino 1 tarik ni horono kamini ruwajar bai chung dalbidal kamini ruwajar bai chung meeting asok laikha engke aprono details sunam laikha je u Monday bo khabo Tuesday bo khabo Wednesday bo khabo rotate sunam laikha ta engke aptekena chenglaitai 5th September onke JCB phaishak pekha normally je JCB je jakati britongnai abo 8 tarik jora continue khlaika engke aboni yagulo 9 ni chimin mia okhlui jora totally 5 days stop ongkha samung chain abo actually hathai belai kotor abono khibinani bagui chain ganang JCB nango JCB excavator nango ta engke JCB excavator sara samono tangi mania engke I think government tam hnei borok yaphao krei deng tongkha bak kisaleri thangka oro sakpainani abdahita engke mia bai tini to 5th September mia 14 September tini 16 yes tini 16 mia 15 no engke hapai khata JCB abti hai engke tabuk bo dead body jora thang soguyakho khanamani lama odek jora to sogikha engke khanamani engke to tini je thuinai Birmani Tripurani nok jora sogini hini khanao engke khana 17 I think
pukri rok layana pukri lai Mahng Haa Tongmani jora soguyana 17 no 18 rok ni simin Mahng Haa khurjagnani সম্ভাবনা tongi tongo da. Okay, the state government bukhakte je obo kahai state initiative na harjak mani je lewi thangka obo to nung saka sung obo joto nukka tar poriborta abo kok haise ase kosto khai je abono Mahng Phobjak no norok discover khaine ni bagai norok ni Chaitokmung a jaga no je Birmani Tripura tong khana aboni kono kaisa sure da tong je arono tong khana. Abo kheto opti hai bihing ni je statement no rugui jorao phong asiri pukri puskini sakate tui bakhlai tongi tongka engke bihing mai misung tui busaina nahari tongo engke bu phang kisa tanai bo nainen naikha phia ba bai sambhabona nuglia engke bo bolongo haino dig himi thango apte haita engke himi thangka hanke a jorao no gudrum khlai hakwagi klaikha engke o jagao aro no wngkhana bihing ni darona eba wngmano tui phano kosogoi thangkhana but tui kosogoi thangmani engke to tausu jora tui to kwbangma chungbo naitoklaikha kami amchaini borok bai bo naitokha chung phaikhai swkang kami amchaini borok naitokha mankhamung engke te kaisa engke made mano modi manya aro ode wngya phiaba bihigni suspect khe aro no bwsaini Mahng Haa tongi tongo engke tabuk abono khurui naini asuk siminche khurui aro kwrui kha ba kwrui kha. Acha engke obo belekeno kotor khaino kaisa sumu asai tongkha je aro tumung no Mahng Haa maya hangkai dead body no phunugui maya hangkai issuing authority ki bo death certificate reida mano hangkai tumung issuing authority ni bwskango dead body phunuk si maya hangkai jodi death certificate bono issue khai ri maya hangkai bini lively tamung sinai obosita jotton se kotor kok ngui tongkha. Abono chini kokbo abono pila swkang ta hathai kotor je thangui no actually mobile rogo je chung no social media rogo chung je no tv ro chung je no hathai actually o hathai apti haiya actually sport of phaino khangke siminche saimano o hathai bopte hai abo ekdom na manai shau hede ba hathai ekdom manai shau engke tabu nung samani o kok no sapirana aro Mahng Haa mankha ke ba mankha engke to death certificate mansinai manya ke aboni bo kaisa lama tongi tongo abo chini montri no saiman kone tei bo kaham khlai and plus abo tabuk expert debdaru je ushi je oroni je tongnai boni report anusari bo ahino death certificate to muno icha khlai kan ke reimano phiaba at least chaitokna to nangle chaitokna nango engke a hathai to emon je borok no khangke surrender sirgrao engke ba bihing ni doubt to orono bihing ni kokno rugui engke hathai no khangke kharo engke ba kebo khursanai bo kwrui kha engke bole te missing ke tongsinai de naki dead body recovery o enga naki current situation je theinai rok je 4 lakh ta khe je rangmani tongmani abo missing nai kwrui borok actually puskini bihik samani kok puskini actually sarkar manmani khurka engke khnamani kami amchoi ba yang ni borok rok aro khogui chau khnamani engke current jal rok mankha po darok manpho gamsa rok manpho apteke bihik ni statement chung khnau da engke aboni bagisi boro actually ora nok sei thangmani je puskini gandaro abono rokha khlaina bai thangman ke aro je yokmani bangino tuisa kate alai mani bangino abono basenan thangino actually Birmani Tripura bo langma chomani apte haita engke abono tumuno possible bihing ni bo kaisa hama thangmani hake sing ungjagnai tumuno hano khibi khangketa kha khlaio angbo kha khlaio manana tumuno manya ke death certificate issue khlain ta asa kotor issue ngai thangka abo death certificate nani government ni bai kuno byapar krei ang je wan chokmani kokta kamini borok to a jaga no ungkhana bo hni salayo ngai tini takhu khoroksa sini TMB news and entertainment channel ni reporting bobo obono sana naikya bobo particular o jaga no ungiman honi bo sana naikya anyway manna nangnai
obo kok ngai maya phano death certificate mana nangnai obo kok no ngai tabuk government tamo khai issuing authority rok tamo khai obo singnai kintu maya hangke dead body maya hangke o je Birmani tai bengle kmai thangnai ba orono hoito ba habai gelefan thangmangkhana ngai to abono kami amsai je jotto o ঘটনানো সি টংনাই বরক বুসকাং আগোগি ফাইনানি নাংনাই অবংখা কবি কক অবনো সারানায় টিএমবি নিউজ এন্ড এন্টারটেনমেন্ট চ্যানেল তাবুক যে বিহিক ও যে বীরমণিনি বিহিক ব তাবু রান্দিবা তাবু মাইয়া কোনো বো মাইয়া ngই টংখা হাইকে বনি খেবা অধিকার করিজা মানানি যে মানসাক বনি বাগে যে অ্যাডভান্টেজেস টং টংমানি ও মানানি অধিকার করিজা তাবু গভর্নমেন্ট তামখাই অবনো নাইথাই হাইতে তাখুনো বেলেখানা হামবাই নরক অ জায়গা কয়দিন রमै চলি টং tongmani जों तिनि बाय 15-16 days kalaika oro tabun actually nor tabuk o jaga nongni samungai tamu ngi tong actually जों to hanu khulai tongi tongo inke JCB phaijak ba wati ba phaijak ba tini khe ba thakjak update okay फाइडिकै बंगनि बागै बेलेखेनो बटनरक साइमांखाना त्रिपुरी खरां YouTube चैनलनि बेलेखेनो पपुलार चैनल अब त्रिपुरा हास्तेबो ताम होनाय बेलेखेनो पुइले बखागो रेनेसान्स तो बनाय कासे चैनल सि ओंखाय आबोनि बागैनो ओ चैनलनि हामक्रायनो बो जोंवान सुक्लायनो दति खै फाइदि जानि जा मानि मोटायनो गडनो ईश्वरनो फाइदि सुइलायनो जाहाथे खै दति खै तामनाय बीरमणि त्रिपुरानि डेड बडी बो मानानि ओंथं ताई langmato solangkhano ungsinai abatebono kwthangto phirok manani koglia hingke ak thimani yagulo phano ke tamnai ta thei thangka thimani certificate maya abato musanglia hingke obo jate khai o samor jotono sabainangto doti khai o kami amchani bor rongno jor nai tongkhangke norokbo comment khaidi je jate khai obono kaisa problem solution ungnani no ungthung doti khai phari borongno phandralayene tai o jaga to stand by bor tongo korbuk press club ni ngai bongka president hake rangsani taku songbusong nor tamu comment khaine musong khaidi tai je mansak jortei o content no o video no share khaidi khaimani bisinti khai concern authority rok obono nuktu government ni thani kaisa message sogitu je o kami amchani borro o je Birmani Tripurani bagai boro kha khamjak boro kha nangjak jotono hambai।